Di ka mapel, bahala ka. Sana na, Mike? Oo, take one. Ba't naman take klase? Ay, Lang lang. Side nyo, tayo tanan, side nyo. Sama ka natin kay ano? Sige na. Aso, ayun na. Asa naman ang player? Hoy, ana natin. Dol dali, dol. Kel. Dol dali ba, dol. Adjust. Wala pa lagi. Di patugtog na. Patugtog na natin. Sayo, Prat. Wala. Ninangi. Ay! Unawa ka mo tulad! Hindi kanan kayo mo! Ayaw! Mabulstar mo na tayo. Hala! Excuse. Female na ba eh? Female. Normal din mga bataan. Hala! Sunod ala, mag-brief na lang na. Ay, sige na. Naputol.